Selamat sejahtera diucapkan kepada semua. Sebelum kita masuk kepada topik pembelajaran kita pada hari ini, terlebih dahulu saya ingin menerangkan apakah itu teori identity moral ataupun moral understanding yang dikemukakan oleh Augusto Blasi. Identity moral ini adalah satu konsep dalam psikologi moral di mana ia merujuk kepada kepentingan moral terhadap identiti seseorang itu. Dan biasanya ia ditafsirkan sebagai perbezaan individu seperti sifat atau sekumpulan skema yang dapat diakses secara kronik. Blasi juga mengemukakan model kendiri moral di mana ia berfungsi yang menggambarkan kesan pertimbangan tanggung jawab untuk melakukan tindakan moral, rasa identiti moral seseorang, dan keinginan untuk konsistensi diri terhadap tindakan moral. Dan juga beliau menghuraikan struktur identiti dan kaitannya dengan moral. Menurut Blasi juga, terdapat dua aspek yang membentuk identiti. Salah satu aspek pula memfokuskan kepada isi tertentu yang membentuk diri, yaitu kandungan identiti objektif, di mana ia merangkumi cita-cita moral. Dan yang kedua pula merujuk kepada cara-cara di mana identiti dialami secara subjektif, yaitu melalui pengalaman subjektif. Ketika sisi subjektif identiti semakin matang, sisi objektif cenderung ke arah isi dalaman seperti nilai, kepercayaan, dan tujuan, dan bukannya isi identiti luaran seperti aspek fisikal, yaitu tingkah laku dan hubungan. Identiti subjektif yang matang memerlukan rasa konsistensi diri yang lebih tinggi, dan oleh itu identiti akan menjadi motivasi untuk tindakan moral ini. Kajian mengenai tingkah laku moral juga menunjukkan hubungan di antara identiti dan tindakan moral. Menurut teori Blasi mengenai watak moral dikenal pasti daripada kumpulan morality kebajikan dan keburukan seseorang. Beliau juga berpendapat bahawa kehendak moral dan integriti mempunyai keupayaan untuk seseorang itu bertindak dari segi moral melalui perintah hierarki kebajikan. Beliau juga percaya bahawa kebajikan yang tertinggi dan kompleks dinyatakan oleh kemahuan, sementara kebajikan yang terendah dan sederhana dinyatakan sebagai integriti. Beliau pada dasarnya menyatakan bahawa untuk mempunyai nilai-nilai yang lebih rendah, seseorang perlu mempunyai satu atau lebih nilai-nilai yang lebih tinggi. Dan matlamat akhir identiti perkembangan moral adalah untuk mewujudkan dan bertindak atas matlamat teras serta dan kekuatan penggunaan seseorang untuk membuat perbezaan. Salam sejahtera kepada murid 4 dedikasi. Oke, hari ini Cikgu akan mengajar kamu tentang pendidikan moral tingkatan 4. Sebelum itu, Cikgu mau kamu mengeluarkan buku teks tingkatan pendidikan moral tingkatan 4 di meja kamu sekarang. Cikgu akan menunjukkan beberapa gambar untuk kamu pelajar-pelajar melihat, dan setelah kamu melihat gambar-gambar tersebut, Cikgu mau kamu menyatakan apa yang kamu nampak dalam gambar tersebut mengikut pemahaman dan pandangan daripada kamu setelah melihat gambar tersebut. Oke, sekarang Cikgu akan menguraikan beberapa gambar-gambar tersebut yang telah kamu lihat. Gambar yang pertama menunjukkan seorang anak kecil membantu nenek ini melintas jalan raya manakala gambar yang kedua menunjukkan alih-alih bomba membantu mangsa-mangsa banjir. Oke, murid-murid, Cikgu mau kamu buka buku teks pendidikan moral tingkatan 4 muka surat 16. Oke, hari ini Cikgu akan mengajar kamu tentang unit 2 pribadi mulia hiasan diri. Cikgu ingin tanya, apakah yang kamu paham tentang kepribadian mulia? Oke, kepribadian mulia ini memerlukan penghayatan nilai murni dan perkembangan dari segi penakulan moral, emosi moral, dan perlakuan moral. Kepribadian mulia ini dia bermaksud sifat baik dan terpuji yang dimiliki oleh individu tersebut. Jadi, murid-murid sekalian, kamu boleh selidik diri kamu, adakah kamu mempunyai ciri-ciri tersebut ataupun tidak.
Oke, kepribadian mulia ini dapat dibentuk melalui latihan serta amalan kesederhanaan dalam kehidupan harian. Oke, apa yang kamu lakukan dalam kehidupan seharian kamu itu, dia menunjukkan kepribadian mulia kamu itu dalam diri kamu sendiri itu. Oke, sehingga dia menjadikan satu tabiat atau kebiasaan yang dilakukan dalam seharian. Oke, individu yang berpribadian mulia mempunyai ciri yang tertentu. Oke, mari kita melihat apakah ciri-ciri individu yang berkepribadian mulia. Oke, pertama adalah jujur dan ikhlas dalam tindakan. Oke, kalau kita membuat sesuatu perkara, kita haruslah jujur dan juga ikhlas. Contohnya, kita membantu orang susah seperti melintas jalan raya. Kalau kita nampak orang tua ingin melintas jalan raya, kita jujur untuk melaksanakan dan juga kita ikhlas untuk membantu orang tua tersebut tanpa meminta upah daripada orang tua itu. Oke, yang kedua, kepribadian mulia adalah sabar dan tenang ketika menghadapi kesukaran dalam kehidupan. Jadi, sekiranya kita menghadapi satu cabaran sebagai seorang pelajar ataupun murid-murid di sekolah, murid-murid akan menduduki peperiksaan. Lalu, walau macam manapun pelajar-pelajar mendapati satu mata pelajaran yang susah, tapi ciri-ciri individu yang berkepribadian mulia ini dia sentiasa sabar dan tenang dalam kehidupan dia. Oke, yang ketiga adalah berpegang teguh pada nilai moral. Oke, nilai moral ini mempunyai banyak nilai. Jadi, untuk menilai individu itu berkepribadian mulia dengan melihat nilai yang ada di dalam dirinya. Adakah dia mempunyai nilai tanggung jawab dalam melaksanakan tugas sebagai seorang anak, seorang murid, seorang ayah, ibu, macam itu. Dan yang keempat, bersikap kesederhanaan dalam pemikiran, pertuturan, dan perlakuan. Kita haruslah sebagai seorang yang mempunyai pribadi yang mulia, kita harus mempunyai pemikiran yang baik, pertuturan, dan perlakuan. Oke, yang terakhir adalah berusaha bersungguh-sungguh untuk melakukan kebaikan. Oke, apa yang dimaksudkan dalam perkataan ini adalah kita setiap hari ataupun setiap dalam menjalani kehidupan kita seharian, kita tidak lari daripada untuk melakukan kesilapan. Sebagai contoh, kalau ada orang yang buat jahat sama kita, kita jangan balas dengan kejahatan, tapi balaslah dengan kebaikan macam itu, supaya kita memiliki sentiasa memiliki kepribadian yang mulia dalam diri kita. Oke, terdapat beberapa cara untuk mempraktikkan kepribadian mulia. Oke, bagaimana kita untuk menjadikan individu itu kepribadian mulia? Oke, yang pertama, diri kita. Di sini ada lima cara dia. Yang pertama, diri, keluarga, rekan sebaya, masyarakat, negara. Oke, yang pertama kita lihat diri kita sendiri dulu. Kita harus menjaga batasan pergaulan. Maksudnya di sini kita harus menjaga batasan pergaulan ini, kita jangan bergaul dengan orang yang negatif di sekeliling kita. Sekiranya kita bergaul dengan orang-orang yang negatif di sekeliling kita, kita akan dipengaruhi oleh perbuatan tersebut. Oke, cara yang kedua adalah keluarga. Oke, setiap individu memiliki sebuah keluarga. Oke, keluarga ini haruslah mendapat sokongan ibu bapak dalam kehidupan. Dalam kehidupan kita ini, ibu bapak sangat memainkan peranan supaya anak-anak mereka memiliki kepribadian yang mulia dalam kehidupan mereka. Oleh itu, ibu bapak haruslah memainkan peranan dan menunjukkan tingkah laku yang baik terhadap anak-anak mereka. Oke, cara yang ketiga adalah cara mempraktikkan kepribadian mulia. Yang ketiga adalah rekan sebaya. Kita tahu bahwa setiap individu itu dimanapun mereka berada, mereka akan mempunyai rekan sebaya. Yang pertama, haruslah menegur kesilapan rekan dengan cara yang baik. Sekiranya kita mendapat sahabat ataupun rekan sebaya yang memiliki tingkah laku yang tidak baik, pertuturan yang tidak baik, perlakuan yang tidak baik, kita haruslah menegur kesilapan tersebut. Yang keempat, masyarakat. Kedua adalah melibatkan diri secara sukarela dalam program kemasyarakatan. Oke, yang terakhir adalah negara. Kita haruslah mengelakkan diri daripada melakukan penularan fitnah tentang negara. Untuk menyebarkan berita tersebut, kita haruslah memastikan berita itu telah disahihkan daripada kerajaan. Jadi kita jangan menular sesuatu fitnah yang tidak baik tentang negara kita. Setiap individu perlu mengetahui kepentingan kepribadian mulia agar tidak terpengaruh dengan tabiat yang negatif. Apa kepentingan kepribadian mulia ini? Yang pertama, dia akan sentiasa melakukan perkara yang positif. Kedua, disenangi ramai orang. Yang ketiga, menjamin kebahagiaan dalam kehidupan. Dan keempat, memberikan ketenangan jiwa dalam diri kita sendiri. Yang kelima, dihormati dan dipandang mulia oleh orang ramai. Dan yang keenam, menjadi suri teladan kepada orang lain.
Yang terakhir adalah mencapai matlamat hidup yang diingini. Itu adalah kepentingan mengapa kita harus mempunyai individu yang berkepribadian mulia. Individu yang seimbang dari segi intelek, rohani, emosi, dan jasmani akan melahirkan generasi yang berkepribadian mulia. Sehubungan dengan itu, perbandingan antara tingkah laku kepribadian mulia dengan bukan kepribadian mulia kita dapat lihat. Oke, Cikgu akan berikan penerangan tentang perbandingan ini. Yang pertama, kepribadian mulia. Yang pertama, dia akan sanggup menghadapi cabaran dalam kehidupan. Sekiranya dia tidak mempunyai kepribadian mulia, dia akan mudah putus asa dalam usaha mencapaikan kejayaan. Yang kedua, sentiasa bersyukur. Orang yang ciri-ciri yang berkepribadian mulia, dia akan sentiasa bersyukur dalam segala hal dan dalam kehidupan dia. Yang sekiranya dia tidak mempunyai kepribadian mulia, dia akan khianat dan bersangka buruk terhadap orang-orang ramai. Yang ketiga, berkepribadian mulia, berjimat cermat dalam perbelanjaan. Dia akan tahu bagaimana untuk mengatur uang, untuk mengatur perbelanjaan dia dengan cermat. Bukan kepribadian mulia, dia akan tamak dan boros. Jadi duit yang ada pada dia akan cepat habis, macam itu. Yang keempat, kepribadian mulia, bekerja sama dan saling menolong antara satu dengan yang lain. Bukan kepribadian mulia, mementingkan diri. Dia pentingkan diri sendiri, dia tidak mementingkan orang lain, dan ini akan menimbulkan satu perkara yang besar dan isu terhadap orang-orang ramai di sekeliling. Yang kelima adalah amanah. Kepribadian mulia, ciri-ciri individu yang amanah. Dia akan melaksanakan suatu tugas itu dengan amanah dan jujur dalam segala perkara. Dia tidak menipu. Kalau dia tidak memiliki kepribadian mulia ini, dia akan bersikap tidak jujur terhadap orang-orang ramai dan akan berlakunya suatu pergaduhan dan juga pengfitnaan antara satu dengan yang lain. Yang terakhir, kepribadian mulia adalah tingkah laku yang sederhana dalam pertuturan dan perlakuan. Dia akan memiliki satu kesederhanaan perlakuan yang mana dia menunjukkan sikap yang baik terhadap orang-orang yang di sekelilingnya. Sekiranya dia tidak mempunyai tingkah laku kepribadian mulia, dia akan menjadi seorang yang pemarah dan tidak sabar. Ini adalah satu perbandingan yang kita boleh lihat antara individu yang mempunyai tingkah laku kepribadian mulia dan tingkah laku yang bukan kepribadian mulia. Itu adalah contoh-contoh yang kita boleh lihat. Murid-murid, sampai di situ saja pembelajaran kita pada hari ini. Jadi, sebarang pertanyaan boleh diajukan. Nanti Cikgu akan menjawab soalan-soalan murid-murid sekalian. Baiklah, tadi kamu telah mendengar apakah penjelasan dan penerangan yang diberikan oleh Cikgu Elis, yaitu tentang topik yang kita belajar pada hari ini, yaitu pribadi mulia, hiasan diri. Jadi, sekarang Cikgu akan membahagikan kamu kepada dua kumpulan, yaitu satu kumpulan akan melakukan sesuatu situasi dan satu kumpulan lagi akan menerangkan dan merumuskan apakah yang kamu perolehi daripada situasi yang telah dilakukan itu. Jadi sekarang Cikgu mahu kamu bergerak secara beratur untuk memasuki ataupun memilih kumpulan kamu masing-masing. Jadi Cikgu akan memberikan kamu masa untuk membuat pergerakan di dalam kelas ini. Sekarang Cikgu telah nampak kamu berada di dalam grup kamu masing-masing. Jadi, wakil dari kumpulan yang akan melakukan situasi, kamu pergi ke depan dan Cikgu telah menyediakan kotak beracun, yaitu tajuk-tajuk untuk situasi yang akan kamu lakukan. Jadi Cikgu akan mencabutnya daripada sini. Jadi apakah yang akan kamu dapat? Yang akan kamu dapat ialah situasi 1, yaitu seorang wanita yang sedang serat mengandung sedang menunggu bas di perhentian bas. Akan tetapi, wanita tersebut tidak diberikan tempat duduk oleh beberapa orang yang ada di tempat itu. Tiba-tiba ada seorang individu yang memberikan tempat duduknya kepada wanita yang hamil itu. Jadi di sini Cikgu ingin kamu melakukan dahulu situasi yang telah diberikan.
Oke, baiklah. Sekarang kita telah lihat apakah lakonan ataupun situasi yang telah dilakonkan oleh kumpulan 1. Terima kasih kepada kumpulan 1. Jadi, tiba masa untuk kumpulan 2, yaitu wakil kumpulan kamu datang ke depan dan kamu menerangkan apakah yang kamu lihat dan apakah rumusan tentang keseluruhan situasi itu. Dan kamu haruslah memberikan apakah nilai yang baik dan apakah nilai yang tidak baik, perlakuan yang tidak patut kita lakukan semasa kita berada di dalam situasi tersebut. Oke kelas, sekarang kita sudah sampai di hujung pembelajaran kita pada hari ini. Oleh itu, Cikgu mahu salah satu orang murid untuk membuat rumusan apa yang kita belajar pada hari ini. Boleh bahkan? Oke, terima kasih Angel. Memang benar rumusan yang telah dikatakan oleh Angel sebentar tadi. Oleh itu, Cikgu akan menambah sedikit sahaja lagi penerangan berkenaan hasil pembelajaran kita pada hari ini. Apa yang kita perolehi hasil pembelajaran kita pada hari ini ialah setiap manusia perlu memiliki sifat berkepribadian mulia dalam kehidupan. Hal ini kerana sifat ini penting untuk menjamin kehidupan yang lebih sejahtera. Selain itu, kita dapat memahami apa kepentingan mengamalkan sifat berkepribadian mulia ini dan kesan yang akan kita terima apabila mengamalkan sikap tersebut. Oleh itu, sifat berkepribadian mulia ini amatlah penting untuk diamalkan oleh seluruh lapisan masyarakat agar mereka mampu menjadi teladan yang baik. Keadaan ini secara tidak langsung akan dapat membentuk perpaduan dalam kalangan masyarakat yang terdiri daripada pelbagai agama dan bangsa. Oleh itu, Cikgu berharap agar para pelajar sekalian dapat mengamalkan sikap berkepribadian mulia ini di dalam kehidupan. Oke, sampai di sini sahaja pelajaran kita pada hari ini. Walaupun dalam masa yang singkat, tetapi Cikgu yakin dan percaya para pelajar telah memahami topik kita pada kali ini. Terima kasih murid-murid. Kesimpulannya, kita dapat lihat bahawa teori yang telah dikemukakan oleh Augusto Blasi ini sesuai untuk diaplikasikan pada langkah yang pertama, di mana guru telah menjelaskan kepentingan moral terhadap identiti seseorang individu. Guru juga ada menerangkan bahawa identiti seseorang individu itu dipengaruhi oleh dua aspek. Bagi aspek yang pertama, ia memfokuskan kepada isi tertentu yang membentuk kandungan identiti objek yang mana ia merangkumi cita-cita moral. Manakala bagi aspek yang kedua pula, ia merujuk kepada cara identiti yang akan dialami oleh seseorang secara subjektif, yang mana ia terhasil daripada pengalaman yang subjektif. Oleh itu, jelaslah bahawa teori yang telah dikemukakan oleh Augusto Blasi ini sesuai untuk diaplikasikan pada langkah yang pertama.